obavezno ostavite jedan like za djeda. Jeste. I ako želite u narednim videima da ga vidite, napišite mi u komentar. A mi idemo nastaviti dalje sa radom. Tako je. Nastavljamo dalje. Prošli sam podijelio u dvije zone. Jer planiram malo da i dimimo i da pečemo u isto vrijeme. To će biti nešto između dimljenja i pečenja. Sad ćemo nastaviti sa pripremom piletine. Isti nam je redoslijed pripreme krila, baci i jedno pilo. Prvo ću početi sa pripremom batka. Ovaj gornji dio ću mu ukloniti. I pile je spremno za začine, tako da ćemo njih sad pripremiti. Dodat ću prvo himalajsku so. Zatim ću dodati malo bibera. Dodat ću jednu kašku ljevene paprike. Mogu sve to da sjedinim sad. Začini su spremni, tako da ćemo piletinu sad malo premazati uljem kako bi se začini bolje zalijepili. Fino ćemo to utrljati sad i odmah ću početi dodavati začine. Krila i baci su dovoljno začinjeni. Malo ćemo dodati još po piletini. I to je spremno. Možemo da počnemo da rijedamo na rešetku i da ga stavljamo na roštilj. Filet ću samo dimiti, njeg ću zato staviti ovdje na ovaj dio gdje neće biti žar. Krila i batkove ću također dimiti, samo što ćemo ih prvo malo propržiti. Kako bi piletinu bolje dimili, jedno drvo sam ostavio 2 sata u vodi kako bi se natopilo, da ne bi stvaralo plamen, već samo dim. Za 5 minuta ću okrenuti krila i batkove, a piletinu neću okretati sve do kraja pečenja. I evo, prošlo je 5 minuta, sad ćemo da okrenemo krila i batkove. Za 5 minuta ćemo ih poredati pored pileta, da ih slonimo sad direktne toplote. Prošlo je još 5 minuta, stavit ćemo krila i batkove pored pileta kako bi se nastavilo samo dim. Baš fino izgleda.
Prije nego ponovo pogledamo kako nam piletina izgleda, imam još jedno iznenađenje za vas. Djed je otišao po nenu, dođite. Tako. To je moja nena Suba. Jeste. Pogledajte kako izgleda. Vidiš li? Gledaj. Odlično, odlično, Ne mora biti ljepše. odlično. Ma ne mora biti ljepše. Krila i baci su gotovi. Nekaj, ne diraj. Sad ću vam ja jedno krilo. Ne da diraj, probam. ja, ajde, dobro. Dobro, odlično. Odlično. Stavi tamo. Evo, Ajde, stavi, evo na tu. Eto, potrefio se. Tačno, tako Naravno. ide. Evo, izvolite. Ne, podaj neni. a, Tako. Bravo, Tebe. bravo. Odlično. Jel valja? Koliko ne volja? Vrelo, a? Dobra. Pusti malo nek se ohladi pa onda. Pazi. Što treba? Neka stavi. Neno, koliko ti imaš godina? Da vidimo, jel djed? 83. Znači, bio je baš opasan momčić, a? Mhm, Čim je starije ribe ganju, a? ja. Nije više mlade. Više je mlade, jel? Kako možeš tako reći? A ja. Joj, uvijek me kritikuješ. Ja mislim da će mi Iza vidjeti. Pa U Austriji, hoće ono. Mirza je naša kona. Tamo, čut. Ne, On se smije ko ne, ka. Snimi. Šuti, bro. Ja, samo treba tetka više. I tetak. Dok se oni prisjećaju svoje mladosti, mi ćemo ispeći koju ljutu papriku za salatu. A i ovi velike šampinjone, imam jedan odličan specijalitet, ali moramo otići po jaja. Sad ćemo staviti ribe da se peku. Vrijeme je da okrenemo gljive i da ubacimo jaje. Malo ću ove smjese iskoristiti, dodati na jaja. Sad ću izvati ove ljute paprike da mogu da pripremim salatu, vrat poklopac kako bi se i jaje ispeklo. Jaja će nam uskoro biti spremna. Tamo dok završimo salatu, piletinu ćemo skinuti i idemo na degustaciju. Uz ljute paprike je dobra feta sir.
Stara kuća. Sve nam je spremno osim pileta. Sad ćemo to povaditi i idemo na degustaciju. Fino se nadimila i sočna, raspada se. One su žute. Osjetiš da je nadimljena? Je li dovoljno začinjena? Odlično. Šta ti kažeš? Odlično. Meni je dobro. A kakvo je jaje s gljivom? Ja i gljive odlično. Je li sočno? Nisam nikad jela ovo. Jel voliš i ti juto? Dobro. Jute? Pa on rekao je. Batak je predobar. Ma mi bi rekao. Dobro sve. Još pored mene. Ne. Znaš kako je ukusno? Ovo ti što se kaže ko hljeb. Sve je ukusno. I gljiva, i meso, i salata. Sve nema šta reći. Ovo je za više od pecice. Znači ko hljeb. Ko hljeb. Ali opet si ti bolji od mene. Ne, dobro, dobro, pa no, Djede mladi, on naučit će. Upravo, bravo, dobro si rekao. Gledaj ti, gledaj gljive kakav je. Gledaj, s jajetom, i gljiva i odozgo jaje ubijeno. Par excellence. Pa, bravo. Gledaj, gledaj što je to slatko. Gledaj. Ovo je više nego kako pečenje. Gledaj. Gledaj. Sad malo paradajza. Ma kakav med. Bolje od meda.